Damini debata na sumurung siang salubut naroha imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli nasahat tuhita di bagasan partikian parmingguot tas sadarion di hari parningotan hananaek ni Tuhatta Yesus Kristus. Tarenet mai sian Johannes bidu onom mamukamai sian ayat onom sahatu ayat onopulu tolu di bagasan las niroha songonon ma padok nadisi tatangihon ma asatorop ma sianaka siseanna na ubegesa madok hata nakasar doi ise pabege-begei alai di boto Yesus ma di bagasan rohana naung marmungut-mungut aka sisianna siala hatai jadi di dokma tunasida tung alani ido hamu targasip behanama anggo ido muna anak nizol mai manaek tu inganan nahian todi ido na panguluhon dang marguna anggo dagingi akahata naung kuhatahon tuhamu tod didoi dohot hangoluan ima yanggo sahatna unang tapaloas amang dohot tamuinang roha pikiran tarlumubi todita terjebak manangga betarihot tuak kanakola boy taida tadai tapakilalahot aka hal-hal na bersifat dangkal manang pejet doi mulugabe terjebak kita mang dohot tamuinang di situasi dohot kondisi nasi songoni boido danggabe maksimal proses pertumbuhan pelatihan pembinaan yang dilakukan Allah berlangsung atas diri kita jalalaus marhitei amang dohot tamuinang dang bolas sita mangida akkanabuni na pinarade di debata tuhita songon jolma na hinaholonganna jahamu mamang dohot tamuinang Kolose tolu ayat sada dohot ayat tului didok disi songonon ainung ngamate hamu jalabuni dongolumuna rappon Kristus sebab engkau telah mati dan hidupmu tersembunyi di dalam Kristus di damang dainang nahina holongan moloporsea hotu Yesus sebatas iddah dok moloporsea hotu Yesus sebatas arta do moloporsea ho amang dohot inang tu Yesus sebatas harga diri do moloporsea ho amang dohot inang tu Yesus sebatas hasangapon hamoraon hagabeud do amang dohot tamu inang sialani do naking uban na hudok mari kita melatih diri jala dang murah lau patupahon perubahan jala dang murah amang dohot tamu inang lau patupahon pembaharuan itu tidak gampang jala ikon rade manaon diaka nasi songoni jangan pernah mencari perubahan begitu juga pembaharuan hidup tanpa engkau siap mengalami ketersinggungan.
Nagabe persoalan siap doho dirubah, siap doho dibaharui, siap doho amang doho toinang ditumbuh kembangkan. Asauna kolas sebatas hapor siaon na adongi noaeng diho sogot. Jaladang lomoro hani debata hanya sebatas hita. Dang lomoro hani debata amang doho tamoinang. Tungmat selomoro rohana asa tetap kita bertumbuh maksimal di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluon khobar tu hapor siaut taganuk. Pamanat tamu ma ayat 20 nomi. Donginin na Jesus mamangalusin na sida, tutusi tutudo na hurokot tu hamu, dilului hamu peau, dada ala naung dapat roh hamu na tadai, tungalani na busurido hamu na mangaton roti. Unang masipanganon na ulos salpu ulah hamu, alay sipanganon na miyan rodi hanguluan na salileng-leleng na nanaeng lehonon ni anak ni Zolma itu hamu, ay ibana do dihatidakon amai debata. Amang doho tamoinang holan nabutong do nasida ubay nagabe di huton nasida Jesus. Boa amang doho tamoinang olo do hamu rap male doho Jesus. Olo do hamu amang doho tamoinang rap tangis doho Jesus. Olo do hamu doho toinang rap maheu doho Jesus. Itu persoalan komitmen. Dan itu adalah persoalan penyerahan diri. Adong do tulum masam harohaun di Zolma tumangihon jamita. Naparjolo di bagaimana jamitai gabe tersinggung imana dang robe. Ay pakaras sudo padita silabani marjamita so sudah manebahin nimna. Amang dohot tamoinang bisakah kita membiasakan diri ditegur? Biasanya orang yang terlalu menghargai dirinya sendiri, dia anti dengan teguran. Biasanya orang yang sudah terlanjur menempatkan posisinya di tempat yang tertinggi, dia tidak mau direndahkan. Biasanya orang yang selalu duduk di depan dan dihargai banyak orang, biasanya dia tidak mau duduk di belakang. Dia selalu ingin menjadi supir dan tidak mau menjadi kenek. Ditangihod do jamitai, alaya ala manusuk tu bagasan pangalahona ujungna gabe ditinggalkon. Di damang dainang nahina holongan torob do halak na maninggal ho Jesus diturpukon ala ni padohan na korasi. Jadi tidak selamanya indah mempertahankan. Kalau mau pergi silahkan. Ima hebatna jejahamu maturpuki ala ni padohan di Jesus na korasi gabe torok mahalak manadik konibana. Di sini Yesus menunjukkan keberadaan wibawa daripada Allah, wibawa daripada firman Tuhan itu supaya memang tidak main-main. Dan ini adalah khotbah menyangkut komitmen. Napadua ko namang dohot taminang ditangihod do jamitai diuduk ko nalaydang dihapursyai. Toy mak padok madisi pinatangi-tangi mak inarupani iban na sipata dirgak na manangihoni sipata uduk ahyado au marminggu usengaja diriku dang marzamita hudul mau dipudi disigogo suara ni paditai dong hira lembut disigogo sugada ang manukon ahro nakkining parbuena siyan jamida ni paditai alus nara tugidjang doho tutoro kolanidora nagabe alus siyan imana amang doho taminang pos doro hakku dihaburjuamu tu mangihon jamitao na palagi kanalopit tangan taksongoni na patuluho namang doho taminang ditangihon ni mana jamitai jala dipaloas ibana debata marhuraja di bagasan hadirionna. Dia tunduk dan patuh kepada otoritas Allah melalui firman itu.
Dan dia mau kebenaran daripada firman itu ada di dalam dirinya dan mampu membaharui dirinya. Di damang dainang nahinaholongan bahasa songoni padohan ni sisean na itu Yesus diturpukon. Tarlumubi di ayat na parjolo na hujahasin akiningani. Asa torok mas yanaka sisean na ubegesa madok hata nakasar doi. Ise pa bege-begei. Saya cari dalam bahasa aslinya, kata keras maksudnya di sini berasal dari bahasa Yunani, yaitu adalah sekleros, bahasa Inggris hard. Artinya adalah keras. Bisa juga artinya sukar. Bisa juga artinya menyinggung. Bisa juga artinya tidak bisa ditoleransi. Jadi mulai dok disong kasar setabi dang namar hata kotor songon penceramah na asingi berceramah mana saya agama na asing dihatai agama na so dihatai bayi agama na maniat diperdalamkan bahwa bahasa kita disinggung so hata singgung nasida iherat do sifata mangida akka natinotoni ega megumurang do nasida manaringoti hita isi sianda sida manaringoti nasida alero masongon ya salamita da jolmai hita berdulit teh. Amang doho tamu inang aha mana mabben nasida tersinggung mulak ma tuha torangan na perjulu sinak kiningani omma nama ben nasida tersinggung. Taida ma ayat 55 sahato ayat 56. Ai si panganon nasi tongdo dagiku jala si inumon nasi tongdo mudarku manangise na mangatot dagiku jala na manginum mudarku ido namian di bagasan au jala au di bagasan ibana. Bahasa dohonon di Yesus songoni tu hadirion di natoropi sepihak amang doho tamuinang sia sudut perdagingon dihapor sayna sida do Yesus si Mesias dihapor sayna sida do Yesus si raja alaina parjolo naing mahadirion ni Yesus raja namarhu raja sia sudut ni hapor tibion apalagi dung dileo Yesus mangan 5.000 halak marhite na adong 5 roti 2 dekke di tangan ni sadadat danak ujung nagabe mangan masih 5.000 halaki dungi di pajonok situan natorop matu Yesus bahwa raja dihami Tuhan pajongjong maharajaonmu di tonga-tonga ni portibion daong roa tu portibion dang nalaho pajongjokon harajaon dari sudut keduniawian alain yang pajongjokon harajaon naso targogot ni manang naise sian hagogon nadong di portibion di banua gijang si para deokku tuhamu akan aporsea jala na mangihut tonau alani inum ma mudarhu jala pangan ma pamatakku. Amang doho tamu inang ima tadda na pinasahat ni Yesus tunasida ala memang molotaida proses dialog di bagasat trupukon atong lehon matadda dihami khobartusi tadda na pinasahat ni Yesus inum mamudarhu jala pangan ma pamatakku inum mamudarhu jala pangan ma pamatakku asa manorusi hadirion ni pamatang asa manorusi hadirion ni toddi ni Kristus mian di bagasak kita dada au be na mangului no aeng diau halai Kristus do na mangolu di bagasan au amang doho tamu inang pangan ma dagikku doi nanilehon tu hamatean humokko pamu sai bain hamu masongoni bain parningotan muna diau inum ma mudar hudoi nani usehon tu hamatean bain hasesaan di dosamu sai bain hamu masongoni bain parningotan muna diau amang doho tamu inang hima balgani hasadaotta kita adalah pribadi yang duduk bersama yang tidak ada yang tinggi dan tidak ada yang rendah semua kita sama di hadapan Tuhan. Kalau kita mau minum darah Kristus itu,
mau memakan tubuh daripada Kristus itu bukanlah hendak menumbuhkan keegoisan pribadi di situ, tapi justru menempatkan diri kita ke tempat yang setara satu dengan yang lain. Lihat dorang di Leon Yesus na 5.000 halaki mangan di boto hamudo haparetani Yesus suruh maju nasida huddul sude. Saya baca buku pengantar untuk itu, dia mengatakan jangan ada yang merasa lebih tinggi dari siapapun supaya kita diberkati oleh Tuhan. Ketika kita merasakan kita adalah pribadi yang sama di mata Tuhan dan bersama-sama bisa memberikan yang terbaik untuk gereja kita, baik yang miskin maupun yang kaya, ini semua akan berjalan dengan baik dan penuh dengan damai sejahtera. Alani amang doho tamu inang ditogihon hadirion ni Yesus ma sisiani dada holan tuaka na boy di ida nasida marhite si malolong na dipakilalahon na didai nasida di ngolu si kanupari ay pejet doi dada boy i manogihok kita tuaka na tumimbo na boy taida na pinarade ni debata dia kahita na makaporsiai ibana jala ido amang inang dada na di portibion di parade de batatu akana porsea alelu mobisian na adong di portibion ido di parade de batadi akana porsea buat mai jakon mai di hadiriommu di haporsionmu jala oloima pasahat dirim tu bagasan Yesus asa di bagasan ibana ho bertumbuh secara maksimal supaya tidak hal-hal yang dangkal engkau temukan dalam hidupmu sekalipun engkau berduka, sekalipun engkau meneteskan air mata. Amang doa tamu inang anggui hebat mahita. Jadi yang go alani nabutong do kay hutto Jesus satabi berarti ko jolo butong doho asele ko tu huriom manang na. Jangan. Ayang goholan hasangaponido na rumikot dihita berarti dukpe sangapita asa taurupi dongatta. Dukpe sangapita asa gabe marsileo leo kita tu akan napogosi. Bukan. Alay halak nang mangulu di bagasan hadirion ni debata jala dibentuk di bagasan hadirion na boy mangida na buni di hadirion na pinarade ni debata di ibana. Amang doho tamu inang dari kemiskinan sekalipun bantulah saudaramu yang lain. Dari situasi yang paling sakit sekalipun pedulilah kepada saudaramu yang lain. Dari penderitaan yang sangat menyakitkan sekalipun sekali-sekali menolehlah ke kanan dan ke kiri. Siapa orang yang sama-sama menderita dengan dirimu, yang memungkinkan bisa temanmu untuk mengarungi keberadaan hidup ini ke depan. Alani amang doho tamu inang molosongoni tabu situtu mana marhapor siauni tu debata. Akan digijjangi maparrohawak kamu unang maakkan aditoruon, manang unang maakkan aditanoon. Amang doho tamu inang hai boy do tarjalo hamu sia pikiranmu naik Kristus tu banua gijang. Tarjalo hamu do sia pikiranmu na boy Kristus nako tu banua gijang. Enggak. Alai ala didok di bagasan trupukon, todido na mangula di bagasan i. Jala todido na mangula di bagasan au na pasahatoni tu hamu dada sian sudut pardagingon. Tapi itu adalah roh. Alani i halak Kristen na mangulu di portibion. Dada mangula be, dada marpikir be, dada mengatur perasaan na be, dada mengatur tindakan na boy ulah honon na di bagasan ngoluna. Holan sabatasaha daging. Alay ikoma di bagasan torti. Jemolo persea hitamang doho tamu inang naung manai Kristus tuban wagidang. Marilah kita hidup di dalam roh, bukan hanya di dalam kedagingan saja. Unang makan apejet, alay nau bagas sianak kana pejeti, ida mai di bagasan ngolum. Mungkin engkau Bapak Ibu, saudara-saudara sedang berproses saat ini untuk itu. Ya, seperti pengkhotbah lain mengatakan, jika saudara mengalami sesuatu yang sangat pahit pada hari ini, jangan berhenti, berjalanlah terus, sebab Tuhan belum selesai merendah hidupmu.
unak tumatangis, unang madele, unang manguhumi, jalani, jalo gogos ya debata, engkau sedang diproses. Untuk apa? Untuk melihat tidak hanya hal-hal yang bersifat apa? Yang bersifat duniawi, tapi yang bersifat rohani. Ima amang dohot tamu inang nasonia tusan di situan natorop. Dung didok Yesus ikon panganon pamatangna inumon mudarna. Dia semata-mata bukan menerangkan keberadaan daripada Kristen yang identik kepada apa di situ, kanibalisme. Lapatanna bagaimana sialang jol mamahita. Porsedo hamu amang dohot tamu inang sialang jol mahia do putana berjulu. Inang boydo porsedo hoinong sialang jol mahian o putana berjulu. Aurak porseau. Alai mo ladong na porsia siya kita. Sialang jol mahyaddo o putan na berjolo murado mga tu si turpukor alanung nga biasa hita malang jolma kan itu dibilang di sini, siapa yang hendak percaya sama aku dia harus minum darahku dan dia harus makan. Ya kalau sudah pernah kita makan dulunya ngapain lagi kita belajar soal itu? Mana ngamang dohot tamu inang ay molo sialang jol mahyad do hita naujui atik nalani do maul hita muba ay sipata mengaku pidongat tapi saya torhiranak talang do. Ini keras khotbahnya alai nasing mata taringoti amang dohot tamu inang. Demikian proses pelatihan khotbah yang diberikan oleh Yesus kepada murid-murid itu dengan memberikan pernyataan-pernyataan yang jauh di luar daripada kemampuan iman dan berpikir mereka, sehingga mereka menuding keberadaan Yesus itu adalah pribadi yang telah memberikan hatana koras doi ise pabege-begei hinarupan. Jadi rajumina sida ma Yesus disongon amang dohot tamenak songon baru batubat. Edong depe baru batubat nak teh ngamule lam morwate. Puasa lam moru paru batubat di zaman on. Ala memang dang lakku be hata manggang. Di pertikian wae. Aina jolo tidak dana kau di persuburan. Kalau nama noto paru batubat do karijok. Sakit pinggang inna. Biru pinggang isot tuan nami. Sakit tenggorokan. Semuanya sembuh. Kolan marhiti ubat nana sesedai. Lungido imana madong ulok. Ipeti-petion. Hei ulok. Ini mana? Satu kenai hubuk kahudain na. Apa satu dah mula kibas jamonom dan haluar ulok naon. Jamang dohot tamu inang ya teknologi sudah semakin maju ya mungkin tidak dang laris be nomor penduduk tubuh dohot namar hata manggang di bagasan partikianon. Katakan yang benar dan katakan yang tidak benar. Ya atau iya. Ya atau tidak seperti itu. Alanya mang dohot tamu inang didok nasida maji susi marhata na koras marmanggang manang songon radio na sega-sega na sopola taluk si begeon hape amang dohot tamu inang natikos do na didok na jalan na subuhi do tardungduk kita khobar tu hadiriota khobar tu habar dosa otta na nidok di Jesusi ujung na amang dohot tamu inang gabe manguhumi mahita tu hadirion ni Kristus Jesusi. Atong mulak matu pernyataan na parjolo sinakkiningani. Jangan kita mengharapkan perubahan kalau kita tidak siap menerima ketersinggungan. Yang menjadi persoalan Bapak Ibu Saudara-saudara, apakah siap kita di dalam pribadi yang mendewasa dalam proses ketersinggungan itu, supaya kita yang pertama tidak menjadi menghakimi Allah, tidak meninggalkan agama kita, atau tidak bersungut-sungut dalam proses keberlangsungan hidup ini. Mula tahaposi do amang dohot tamu inang Kristus nang manaik tu banua gijang paradeho ning anatta akan digijjangi maparohaho kamu unang makana ditoruon. Dungi amang dohot tamu inang marilah kita mencari yang tersembunyi alai nang mate dohamu jalabuni do ngolumuna rapon Kristus. Ada yang tersembunyi
Ada berkat yang Tuhan sediakan bagi dirimu, dan itu adalah bagian daripada janji yang telah Tuhan siapkan untuk dirimu. Raihlah itu. Boidoi siapa paranmu, boidoi senulommu noaeng, boidoi si anak kana hinirimmu, na boi gawe hari-ara na bolon pangut cadeammu tu partikian na nengro. Na parpudi amang doho tamoinang, molonak persea kita di Yesus naung hehe jalan naik tu banua gijang. Janganlah berpikir hanya bersifat jasmani saja kita. Tapi marilah kita membuka diri supaya roh bekerja atas kita. Dunia mang dohot tamuinang halak naung persea naung manaik Yesus tuban wagijang para dehon ingananna haruslah menjadi Kristen-Kristen yang senantiasa proaktif. Ingat, lumubi si anakka nabinain ni nasoporsiai kamu bisa. Jadi jangan biasa-biasa saja. Maaf, kita bukan alergi dengan kesederhanaan. Tapi orang yang telah hidup di dalam kebangkitan dan Kristus menyediakan tempat bagi dirinya di sorga, jangan hidup biasa-biasa saja. Hidupmu harus menjadi hidup yang luar biasa. Itu. Aitar patu pa ibana do adul lumubi sian na tapi kiri dohot sian nama korhon di bagasan kita. Jadi jadilah pembawa-pembawa perubahan yang signifikan di dalam damai sejahtera, kelembutan yang bersumber dari Tuhan. Selamat memperingati hari kebangkitan, kenaikan Kristus Yesus khususnya pada minggu hari ini. Tuhan kiranya memberkati dan menguatkan dan melakukan pelatihan yang sempurna bagi diri kita, supaya kita mampu melihat hal-hal yang tersembunyi yang telah Tuhan sediakan bagi kita umat yang dikasihinya. Amin.